Komisaun Interministeriál ba Implementasaun Vasina COVID-19 hato'o parabéns ba povu Timor-Leste, tanba populasaun sira simu vasina atinje ona 75% ba doze dahuluk no 50% ba doze daruak. Tuirmai deklarasaun kompletu husi portavós Danina Coelho, liuhusi konferénsia imprensa kinta-feira semana ne'e iha Dili. Parabéns ba populasaun tomak ne'ebé partisipa di'ak tebes iha kampaña vasinasaun ne'e. Ita ohin loron ita Timor tomak ita vasina liu ona 75% iha primeira doze, no segunda doze ita liu ona 50%. Kobertura ida-ne'e di'ak tebes. Kobertura di'ak ida-ne'e traduz mós ba iha kazus ne'ebé maka grave, kazus ne'ebé maka iha internamentu. Iha loron rua ka tolu liubá, iha hanesan ne'ebé maka sei halo tratamentu ba ema ne'ebé maka grave, realmente ema na'in-rua. Kuandu ita haree ba fulan hira liubá, ne'ebé maka salas traballu kuaze atu ita tenke tau camas extras, ema moras fora barak tebes, ida-ne'e agora ba akontese. Ida-ne'e tradusaun ida ba ita-nia kobertura vasina ne'ebé maka di'ak. Parabéns mós ba munisípius ne'ebé maka vasinasaun di'ak tebes, hanesan Covalima, ne'ebé maka iha 90 e tal por cento de cobertura, Viqueque, depois maka Dili. Em relasaun kobertura vasina segunda doze nian, munisípiu ne'ebé maka kobertura di'ak tebes maka munisípiu Dili. Ne'ebé maka iha kobertura 70 e tal por cento, 74% iha Dili, segunda doze. Ourofuri ba Sede, ne'ebé maka vasina kompletu ona. Novidade ida tan mós, ita komesa vasina labarik sira iha dia 27 de outubro. Labarik sira ho idade husi 12 anos to'o 18 anos. Ita halo kampaña vasinasaun komesa iha eskola sira, eskola sira iha idade ne'e. Tanba lojístika, tanba kuantidade de vasinas ne'ebé maka populasaun sente mós, i mós tanba kestaun lojístika, ita foti opsaun de vasina online maka iha Dili. Enkuantu munisípiu sira seluk halo hela vasinasaun ba ema boot sira. Seidauk, seidauk vasina hotu. Husi dia 17 to'o 26, ita vasina ona 15.000 labarik iha Dili laran. Ida-ne'e mak ho persentajen mak kobertura ba labarik sira iha Dili nian iha 35%, mas kuandu ita haree iha tabela katak kobertura ba vasinasaun ba labarik sira iha 8,3%. 8,3% ne'e ita konta ona ho númeru labarik sira iha Timor laran tomak, ne'ebé mak ho idade 12 anos to'o 17 anos. Labarik sira entaun, 12 anos to'o 17 anos ne'e, 181.807. Depois iha vasina ne'ebé mak sei expire mós iha fim do mês agora. Mas ita-nia kampaña vasinasaun kontinua nafatin, espera que ita la estraga vasinas para kuantidade de vasinas, konsege kobre hotu vasina ne'ebé maka mai. Tantu ami-nia apelu nafatin ba populasaun tomak iha Timor, sira ne'ebé mak seidauk simu sira-nia vasina, besik ba fatin sira ne'ebé mak iha vasinasaun. Iha mós agora kampaña ne'ebé mak hala'o iha munisípiu sira ne'ebé mak iha door to door, tantu profisionais sira ne'ebé mak la'o área ne'ebé mak la konsege desloka ba iha vasinasaun, halo vasinasaun iha ne'ebá, tantu ita bele aumenta liután ita-nia kobertura, ita bele diminui risku ne'ebé mak ita iha ba infesaun grave, ospitalizasaun. Ami mós apela nafatin ba populasaun tomak Timor-Leste nian, kontinua nafatin ho medidas protokolu ne'ebé maka Ministériu Saúde no OMS fó sai. Fase nafatin liman, uza máskara, mantein distánsia sosiál, tanba pandemia ne'e seidauk hotu. Obrigada. Reportajen Freddy Nascimento, Televizaun Timor Post.